יום שלישי פרשת חיי שרה י ח מרחשוון תשפ ה, מיר זענען ממשיך די שיעורים פון חובת הלבבות שיעור ר ס ג. ס'דא שפת אמת דא חיי שרה תרנ ו, מיר ווייסן אז אין מדרש שטייט יודע השם ימי תמימים, די פסוק זאגט אין תהילים, זאגט די מדרש כשם שהם תמימים כך שנותיהם תמימים, אז די אבות הקדושים אברהם שרה האבן געהאט די מעלה וואס הייסט תמים. וועלכע מעלה מיינט דאס? איז אין שפת אמת שטייט א אינטערסאנטע זאך. זאגט ער נארמאלע מענטשן גייען דורך כמה שינויים בכל יום. דאס מיינט אז די מצבים וואס גייט דורך אויף זיי ברענגט אויף זיי א שינוי אין דעם נפש. ער איז אביסל פרייליך, שפעטער איז אביסל צובראכן, שפעטער איז אביסל א מצוות אנשים מלומדה'דיגע מצב, שפעטער ווערט ער אביסל אין כעס. שפעטער ווערט נתעורר ביי אים עפעס רצונות מיט תאוות, ער גייט מאכן געלט, אהין אהער. א נארמאלער מענטש גייט דורך זייער אסאך שינויים אין איין טאג. זאגט ער, די אבות הקדושים זענען געווען נישט אזוי ווי די סארטן מענטשן, לא כדרך אנושי שיש לו כמה שינויים בכל יום, נאר כל שנותיהם לא נעשה בהם שינוי. נישט געווען קיין שינויים, נאר אברהם אבינו מרוב אהבה וואס ער האט געהאט צו די רבונו של עולם, איז כל הרוחות שבעולם האבן אים נישט גערוקט פון זיין פלאץ, ולא הרגיש כלל בכל מה שעבר עליו, ער האט נישט געשפירט, ער האט נישט מרגיש געווען, הגם אז ער איז דורכגעגאנגען אזויפיל סארטן זאכן, געבליבן יציב, געזעצט, געשטעלט, יעדן טאג געדינט די רבונו של עולם, ס'איז א מורא'דיגע לשון לא הרגיש כלל בכל מה שעבר עליו, און די שפת אמת זעט אויס אז ער האט געהאט אזויפיל זאכן, מיט צוגענומען שרה, און ס'איז געווען א הונגער, מיט נאך אסאך זאכן וואס האט פאסירט, געווארט אויף קינדער מיט אלעס, אברהם מיט שרה זענען ביידע געווען בתמימות אז זיי האבן נישט געשפירט אז זיי גייען דורך אזויפיל זאכן, מענטשן, שוין פרעגט מענטשן וואס הערט זיך מיט זיי, זאגט ער אה, ער מאכט מיט, זיי האבן נישט געשפירט אז זיי מאכן מיט, זיי זענען געפארן מיט א מורא'דיגע גלייכקייט, זאגט דאס איז די פשט אז עס שטייט אין אשת חיל, גמול עשו טוב ולא רע כל ימי חייהו. אז א אמת'ע ערליכע איד איז אלע סארטן שינויים שפירט דער מענטשן אז דער רבונו של עולם מאכט מיט אים טוב ולא רע כל ימי חייו. דאס איז די מעלה פון די אבות הקדושים. שפעטער אין דעם שטיקל זאגט ער אז דער תמימים וואס זיי האבן זוכה געווען איז די שורש פון קענען אזוי לעבן איז געבויט אויף דעם פסוק תמים תהיה עם ה' אלוקיך. אז דער תמימות פון תמים תהיה עם ה' אלוקיך מיינט אויך דער תמימות וואס מ'האט יעצט גערעדט, אז די אלע שינויים פון די מצב וואס גייט אריבער איז נישט משפיע אויף דעם מענטש אז ער זאל מרגיש זיין אז ער גייט ארויף און אראפ, יעלו שמים ירדו תהומות, ער גייט ווייטער. איז לאמיר זיך אביסל מתבונן זיין אין דעם יסוד, ס'הערט זיך ווי זייער זייער א גרויסע מדריגה, און טאקע די אבות הקדושים זענען צוגעקומען צו הויכע מדריגות וואס אונז האבן בכלל נישט קיין השגה, אבער אז א מענטש פארשטייט אביסעלע וואס דער זאך איז, קען מען האבן פון דעם א גרויסע גרויסע תועלת, ערשטנס אין באמערקן וואס מיר טוען בשעת וואס מיר זענען מרגיש מצבים, און צווייטנס ווי אזוי זיך צו העלפן אין דעם. אז מיר זענען זיך מתבונן ארום און ארום, נאכן זען אזא לשון פון שפת אמת, קענען מיר זען אז דער מענטש איז מורא'דיג מושפע פון די מצב פון פון די סביבה. דאס מיינט אז דו דארפסט פרעגן א מענטשן ווי געווען דיין היינטיגע טאג, איז דער מענטש קוקט אויף זיין טאג און ער זאגט ווענדט זיך וועלכע חלק, ס'איז געווען בעסער, ס'איז געווען ערגער, ס'איז געווען אלע סארטן הרגשים וואס ער האט געפירט, וואס ער האט געשפירט וויבאלד עס ער איז נישט שולט ווער ס'קלינגט אים, ווער ס'זאגט אים אז ער דארף היינט צוריק צאלן א חוב, ער איז נישט שולט אין דעם וואס א מין טעלעפאן ער גייט ער גייט באלד באקומען, צו וואס ס'גייט זיך צוברעכן, צו די מנהל פון די חדר וואס גייט אים רופן בקשר צו זיין זון, וואס ווייסט ער? לאמיר זאגן נאכמער, מ'וועט פרעגן א מענטשן אינדערפרי, נו, ווי גייט זיין די היינטיגע טאג, וואס הערט זיך? איך האב נישט קיין השגה, כ'האף צום גוטן, די אייבערשטער זאל העלפן, הוד השם כי טוב כי לעולם חסדו, אבער איך האב השגה? אפשר ווען ער איז יונג האט ער נאכנישט געכאפט, אבער ער ווערט אביסל עלטער, ער ווייסט אז איינע פון די סיבות פארוואס איך דאווען היינט, איך ווייס ס'קומט א טאג, לאמיר האפן די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין מלא מיט שפע מיט טוב הנגלה. כ'ווייס נישט. דאס איז אלץ וויבאלד דער מענטש איז אזוי שטארק מושפע, ווערט אזוי שטארק איבערגענומען פון זאכן וואס פאסירן. אבער ס'איז דא א עבודה וואס א מענטש דארף צוביסלעך זיך אויסלערנען, און די עבודה איז א מורא'דיגע חכמת חיים'דיגע זאך, און שפעטער דארף מען עס טון נישט נאר צוליב די חכמת חיים, אבער א מענטש מוז זיך אויסלערנען נישט צו ווערן פארלוירן פון מצבים וואס פאסירן, נישט וויבאלד ארום און ארום איז דא עפעס מורא'דיג, עפעס שרעקעדיג, עפעס געפערליך, כ'ווייס נישט וואס, מיינט דאס אז דו דארפסט מיטשווימען מיט יענע כוואליע, אינגאנצן נתרגש געווארן, אזוי ווי ווער ווייסט וואס איז געשען, נאכדעם אינגאנצן צובראכן געווארן. דו דארפסט נישט מיטגיין מיט דעם, ס'איז געשען עפעס א זאך, דער מענטש האט זיך זיינע עניינים פון תורה וואס ער חזר'ט זיך ביי אים אין מח, ער לערנט זיך אויס וואס ער דארף זאגן צו זיך כדי זיך צו בארואיגן, און ער גייט ווייטער. און דאס גייט אויף ביידע וועגן, לטוב ולמוטב. דאס מיינט, ווען ס'דאכט זיך אים אז עפעס עפעס א געלט זאך גייט דורכגיין, ס'זעט אויס אז ס'גייט דורכגיין, ער האט חכמת חיים אז ס'ווענדט דאך נישט, ס'קען נאך טויזנט מאל אראפפאלן, דאס איז א', און אפילו ס'גייט יא דורך, איך ווער נישט יעצט די גליקליכסטע מענטש אויף די וועלט, אפילו איך ווארט שוין זייער לאנג פאר דעם, און איך האב שוין חובות מיט עניינים וואס איך האב שוין לאנג געהאט אין חשבון אז איך גיי עס דעקן. ער דרייט זיך אין שול, ער דרייט זיך אין משפחה, ער רעדט מיט מענטשן, ס'איז נישט ניכר אויף אים אלעס וואס גייט יעצט דורך, אז די גאנצע וועלט דארף יעצט מיטהאלטן אז ער איז דורכזיכטיג, אז היינט איז ער מורא'דיג צופרידן, היינט איז ער אנגעשטרענגט און נערוועז. דער כח פון קענען זיין אזוי ווי די שפת אמת זאגט, זיי נישט אזא סארט מענטש וואס דו גייסט דורך אזויפיל שינויים, זיי אזא סארט מענטש, איז דא אזא סארט תמימות, א סארט נארמאלקייט, זיי א נארמאלער מענטש, דער זאך הייבט זיך אן חכמת חיים'דיג, אבער שפעטער ווען דער מענטש נוצט דאס אויף די ריכטיגע אופן, אויף די תורה'דיגע אופן, אז די סיבה פארוואס ער פירט זיך אזוי איז נישט וויבאלד ער שפילט, זייער אסאך מענטשן איז זיי זענען מומחים ווי צו באהאלטן, ער דארף נישט מענטשן זאלן מיטהאלטן, ער וויל נישט קיינער זאל וויסן אז ער האט געמאכט אסאך געלט, ער שפילט, איז דעמאלטס ווייטער, ער האט ריזיגע שינויים, נאר פון אינדרויסן זעט מען עס נישט, די עבודה איז נישט צו פון אינדרויסן האלט מען מיט, צו דו ווייסט ווי צו שפילן גוט, די עבודה איז אז באמת אין זיין נפש האט ער מצליח געווען צו זיך ברענגען צו א סארט רואיגקייט. וואס אוודאי איז די שורש פון אמונה און בטחון, די שורש איז פון תמים תהיה עם ה' אלוקיך, אז ער ווייסט אז דער רבונו של עולם איז מיטיב, און דער רבונו של עולם וועט ווייטער מיטיב זיין, אמאל קוקט עס אויס ווי ס'איז געפערליך, מען שלאפט זיך איבער, מען זעט אויף מארגן ס'איז נישט אזוי. א מענטש דארף באמערקן נישט ווי אזוי ער שפירט דאס איז דאס גיבט ארויס די מצב. די זעלבע מצב איז נישט נשתנה געווארן מארגן, האט זיך אפגערוהט, האט זיך איבערגעטראכט, און האט געטראכט קוים מינוט דארט און עס איז נישט אזוי געפערליך. איז אויב אזוי פארוואס די ערשטע טאג האסטו יא געדארפט ארויסגיין פון די כלים? טראכט אויף צוריק, וויפיל מאל די ווען דו האסט באקומען א בשורה מסוימת לכאן לכאן אלע סארטן זאכן, ביסטו געווען אויס מענטש, און א טאג ארום אדער אסאך מאל געווען אפאר שעה ארום ביסטו געגאנגען צוריק נארמאל נארמאל, פארוואס? האסט זיך איבערגעטראכט, האסט זיך בארואיגט פון אלע סארטן וועגן, און דו ביסט צוריק געקומען צו זיך. איז ווער האט דיר געזאגט אז די ערשטע פאר שעה צו די ערשטע טאג איז מען יא מצווה כאילו צו זיך מתאבל זיין אויף די מצב? א מענטש דארף זיך צוגעוואוינען אז די מצבים ארום זאלן נישט משפיע זיין אזוי שטארק אז ער ווערט איבערגענומען און אריינגעשלעפט אין די הרגשים פון די מצב. דאס איז א חכמת חיים'דיגע זאך, א מענטש איז אזויפיל מער מצליח אזוי, אזויפיל מער מצליח, און אוודאי אויב מען לערנט זיך אויס צו טון ריכטיג, מאכט מען ווייניגער טעותים אויף שפעטער, און די גאנצע לעבן דרייט זיך אנדערש, און בעסער געזאגט, וואס עלטער מען ווערט זעט מען דאך סיי ווי סיי, אז וואס מען האט געמיינט אז ס'איז ווער ווייסט וואס, ס'איז נישט געווען, ס'איז סאך סיי ווי סיי נישט אזוי, ס'איז די וועלט איז מתעתע מיט אונז בכל אופן. איז פארוואס דארפסטו זיין די נאר צו מיטגיין מיט די גאנצע מעשה? אזוי ווי ווען איינער וואלט צוגעקומען צו דיר און ער וואלט דיר אנגעצויגן, ער פרובירט, ווייסט דאך, ער פרובירט דיר טשעפען, ביי די דריטע מאל, די פערדע מאל, דו כאפסט שוין, יענער האט עס ליב צו טון, איך דארף עפעס מיטטאנצן מיט אים, שמייכלסט, און דו גייסט ווייטער, נו, האט ער געזאגט. די זעלבע זאך, די וועלט טוט די זעלבע זאך, די וועלט מאכט אה, מען זעט אז מענטשן, מען האט געזען יעצט די אנדערע האבן עס געהאט ביי די בחירות דארטן אין אמעריקע, מענטשן, ס'גייט ס'חזר'ט זיך איבער די וועלט נאכאמאל און נאכאמאל סיי ווי סיי די זעלבע זאכן, די ערשטע מאל מילא א מענטש איז געווען יונג ער איז מיטגעגאנגען, ארויפגעגאנגען אראפגעגאנגען, ער איז געווען אינגאנצן בלחץ און אינגאנצן אריינגעלייגט, אבער ס'איז אלעמאל, ס'איז עולם כמנהגו נוהג, לאז. דער, יענער, פאר, פאר זיך דיין לעבן, זיי נישט אזויפיל פול מיט שינויים, תמים תהיה עם השם אלוקיך, די ענערגיע פון א מענטשן לייגט ער אריין אין וואו מען דארף. און דאס איז פון אויבן אויף, ווער נישט אזוי שטארק מושפע פון די ארום און ארום, וויבאלד אז וואס איז משפיע אויף דיר איז דעם אמת און די תורה און די אמונה וואס דו ווייסט אז די אייבערשטער פירט די וועלט, ולכן איז נישט יעדע זאך מאכט אזא ריזיגע שינוי. ס'זעט אויס אז ס'איז עק וועלט, ס'איז נישט עק וועלט ווייל די אייבערשטער פירט עס סיי ווי סיי, זעט אויס כוחי ועוצם ידי, ס'איז נישט אזוי, די אייבערשטער פירט עס סיי ווי סיי, איך בין אין די רבונו של עולם'ס הענט, נו. דאס איז א'. יעצט לאמיר נעמען דעם ענין און אביסל אביסל פארשטיין ברייטער דער זאך. מיר ווייסן אז די גאנצע וועלט איז געבויט אויף א סדר פון משפיע מיט מקבל. אלע עולמות זענען געבויט אויף אזא סארט אופן, איין עולם איז משפיע צו די צווייטע וועלט, אלץ איז געבויט אויף א סדר פון משפיע מיט מקבל, און דאס בויט די וועלט. דאס בויט די וועלט. דאס ברענגט פריה ורביה אויף די וועלט, אז עס זאל זיין תולדות, דאס ברענגט אז זאכן זאלן וואקסן, ס'איז דא פירות, ס'איז דא וואס צו עסן, ס'איז דא רעגן, ס'איז דא ארץ, אז די אידן טוען תורה ומצוות קומט א שפע, די ארץ איז דאס מקבל, והארץ תיתן יבולה, ס'ארבעט, יעצט לאמיר רעדן עבודת השם, אז אז דער רבונו של עולם האט אויסגעשטעלט אז א איד האט בכח אז ער זאל מיט זיין תורה, מיט זיין תפילה, מיט זיין גמילות חסדים, געטון א חסד מיט א איד, ער האט געטון א מצוה, איז ער משפיע, די זאכן וואס ער טוט ברענגט, שפעטער ס'איז דא א אן עולם וואס איז דאס מקבל, ס'גייט ארויף אויבן, און שפעטער קומט אויף צוריק אז ס'וואקסט שפע פון דיינע תורה ומצוות וואס דו האסט געטון, אלץ גייט מיט א סדר פון משפיע מיט מקבל. איז די רבונו של עולם האט געהייסן פאר די מענטש, דיין ארבעט איז אז זאלסט מקבל זיין נאר פון די רבונו של עולם אליינס, ווען ס'קומט צו די אלע זאכן ארום און ארום, דו זיי דער וואס איז משפיע. דאס איז בעצם די תפקיד פון די מענטש. דוגמא לדבר, אז די וועלט דארף האבן שפע, ס'דארף וואקסן זאכן, איז דער מענטש גייט און ער איז מתפלל צו די רבונו של עולם און ער איז מאמין אין די רבונו של עולם און ער איז מקבל אלץ וואס דער אייבערשטער מאכט מיט אים און דאס איז א דביקות, אבער אויף אזא סארט צורה, דער רבונו של עולם איז דער משפיע און דער מענטש איז דער מקבל, און וויבאלד אז ער איז אזא ריכטיגער מקבל ווערט פון דעם תולדות, און די וועלט באקומט די שפע וואס ס'דארף. איז מקבל איז ער געווען פון די רבונו של עולם, אבער כלפי די וועלט איז ער געווען דער משפיע. ער האט געברענגט אז ס'זאל זיין אויף די וועלט שפע. ווי אזוי? ווייל דער אייבערשטער האט אים געזאגט, אויב דו טוסט תורה ומצוות, דו ביסט משפיע אויף די וועלט אז ס'זאל זיין. אדער ווי די באוואוסטע שטיקעלע נועם אלימלך בשם דער רבי ר' זישע, וכי תאמרו מה נאכל. פשט איז, ווען דער מענטש האט די ריכטיגע אמונה, עס איז דא צינורות און ס'קומט, ס'קומט פאר איין יאר, פאר דריי יאר, וואס ס'דארף. אז א מענטש איז זיך מתנתק, ער טוט נישט זיין ארבעט, ווייל ער האט פחד, ער האט דאגה, איז ער נישט געווען קיין מקבל פון די רבונו של עולם, האט ער געברענגט אז ער טוט נישט זיין תפקיד, ער איז נישט משפיע שפע אויף די וועלט, קומט נישט, ווערט א פראבלעם, דארף דער אייבערשטער מאכן וציוויתי את ברכתי, א גאנצע זאך, אבער די תפקיד פון די מענטשן איז אז ער זאל מקבל זיין פון די רבונו של עולם, ער זאל עס נעמען, ער זאל משפיע זיין, ער זאל זיין די משפיע דא אויף די וועלט. ווי קוקט דאס אויס ווען ער טוט נישט זיין תפקיד? אז ער ווערט איבערגעקערט פון א מקבל, פון א משפיע דא אויף די וועלט, צו א מקבל. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, אנשטאט האבן אמונה, זיך מחבר זיין צו די רבונו של עולם און על ידי זה ברענגט ער שפע, איז ער טראכט נישט פון די רבונו של עולם, און ער קוקט ארום אויף די וועלט, און ער זאגט, אה, מען קען דא, מען קען דא מאכן אסאך געלט. ער הייבט אן טראכטן אז די וועלט קען אים העלפן. איך וועל פארקויפן כ'וועל אהין כ'וועל אהער, ער איז אריין נתפס געווארן אזעלכע סארט מחשבות, פארגעסן פון די רבונו של עולם, און ער וויל אריינכאפן הזדמנויות, איז פשט איז אזוי, ער וויל ער וויל נעמען פון דא, ער וויל נעמען פון דא, ער וויל נעמען, איז דעמאלטס וואס איז פאסירט איז, אז ער איז געווארן מושפע פון די וועלט, פון די טבע, פון די זאכן וואס ער קוקט אויס, אז ער קען זיך העלפן, ער זאגט פאר די רבונו של עולם, רבונו של עולם, איך בין גוט, איך האב נאך געטראפן עפעס א גאנצע מטמון דא, איך דארף נישט היינט דאווענען, איך דארף נישט היינט האבן אמונה, ברוך השם, אויף היינט בין איך געדעקט, ווער האט דיר געגעבן, אלעמאל קומסטו צו מיר דאווענען, דו בעטסט פון מיר ברך עלינו, ס'איז שוין אזוי, וואס אין תלמוד תורה, זאגט ער ניין, היינט האב איך געטראפן א צווייטע, איך בין געווארן א מקבל פון די וועלט, איז דעמאלטס קען ער נישט משפיע זיין אויף די וועלט, ער ווערט מושפע פון די מציאות פון די וועלט, ער איז נישט משפיע. יעצט לאמיר אריין טאנצן אין א אנדערע וועלט, נישט אין די וועלט פון משפיע, פון פון געלט אדער שפע, נאר לאמיר זאגן ס'איז דא א מלמד מיט קינדער, מיט אים געדונגען צו זיין א מלמד, און די פשט איז ער דארף זיין די משפיע דא, העלפן די קינדער, מידות טובות, דערציילן די פרשה, ברענג אריין אין זיי יראת שמים, לערן מיט זיי משניות, דו דארפסט קענען אוועקשטעלן די מצב. יעצט וואס איז די תפקיד פון די מלמד אויב ס'איז געווען דא קינדער וואס האבן זיך ארומגעקריגט, רבי ער האט צוגענומען פון מיר דעם משניות, ער זיצט אויף מיין פלאץ, יעצט ווען ער איז א משפיע די פשט איז קום אהער, קום אהער, ער געבט אים א גלעט, אייבערשטער וועט העלפן, קום אהער זיצן שיין איך וועל דיר העלפן, ער ער נעמט איבער די מצב און ער איז משפיע, ער ברענגט אריין זיין רוח דא, אפילו ווען די מצב איז אביסל ס'הייס, אלע קינדער שרייען ס'איז אינגאנצן הייס, און וואס טוט ער? ער זאגט אוי איך שפיר מיט מיט אייך, ס'איז באמת נישט אזוי לייכט, זאלסט וויסן פון צער האגרה, און און מ'וועט פרובירן זען וואס מ'קען טון, אבער דערווייל ער נעמט איבער זיין, ער משפיע, ער משנה די רוח דא, די מצב, די אטמאספערע דא, ער לייגט אריין, ער משפיע, וואס פאסירט ווען ער קומט אריין, ער האט בעצם געוואלט היינט לערנען, ס'הייס, די קינדער הייבן אן שרייען ס'הייס. יעצט אנשטאט זיין דער וואס איז משנה די זאך, ווערט ער איבערגענומען פון זיי. ער שפירט זיך אז ס'האט נישט קיין פשט, ס'האט נישט קיין פשט, וואס האט יענער געטראכט? איך האב שוין גערעדט מיט דער וואס פירט די ישיבה, איך האב שוין צען מאל געזאגט אז ס'הייס. ער הערט נישט וואס ער רעדט מיט אים. איך קען נישט יעצט לערנען. איך קען נישט, איך קען לערנען אויסלערנען קינדער אזוי, זאג מיר די אמת. ס'איז שייך צו לערנען מיט קינדער ווען ס'איז אזוי ביטער הייס? ער איז אויס מענטש. אה. שלום עליכם, ער איז געווארן מושפע פון די מצב, ער איז יעצט א מקבל, נאך א צו ער געווארן דאס אנשטאט זיין דער וואס איז תופס פיקוד, דאס הייסט ער גייט און ער איז מחליט בבחירתו אז הגם אז ס'איז טאקע שווער, און הגם אז מענטשן האבן טענות און מענטשן זענען אזוי אומעטיג אזוי, איז מיין תפקיד איז נישט צו ווערן מיטגעשלעפט מיט זיי, נאר. אז איך זאל קומען און טראכטן וואס דער אייבערשטער געוואלט פון מיר יעצט, דער אייבערשטער געוואלט פון מיר איך זאל זיך ערגערן יעצט? ניין, ווייל ווען איך טו אזוי, די מציאות איז אז איך בין אריינגעשלעפט געווארן, איך האב פארלוירן, יעצט איך קען נישט משפיע זיין, איך דארף איך דארף גיין און איבערקערן, מאכן פון דעם א ווערטל, מאכן א חיזוק פון דעם, און פרובירן מיט די גאנצע כוחות איבערצונעמען. דער נקודה, פונקט אזוי ווי ביי די מלמד זעסטו עס, איז די פינטעלע, איינע פון די שטערקסטע פינטלעך פון אמונה און בטחון, וואס דער מענטש זאל באמערקן אז א גאנצע טאג, אבער ממש א גאנצן טאג, איז ער יענער מלמד. דאס מיינט אזוי, בעצם ער איז אויפגעשטאנען גראדע היינט אויף די רעכטע זייט, פרייליך, דער אייבערשטער זאל העלפן, גייט דאווענען, האט א חברותא, גייט צו די ארבעט, ס'איז ברוך השם גארנישט געשען, אייבערשטער זאל העלפן אלע טאג אזוי, ביז צוואנציג נאך ניין, דעמאלטס האט עס פאסירט, ס'איז געקומען דעם טעלעפאן, ס'איז געקומען דעם מענטש, א גאנצע פרשה, ס'האט זיך אנגעהויבן, יא ס'האט זיך אנגעהויבן, יעצט איז ער אין יענע מצב, די וועלט שרייט, ס'איז אנגעזעצט, ס'איז נישט בסדר, איינער איז ברוגז אויף מיר, איך ווייס נישט וואס, יעדן מאל מיט א אנדערע תנועה, מיט א אנדערע קוועטש, ווי אזוי, די וועלט שמייכלט שוין נישט צו דיר אזוי שטארק, דער מענטש פון די אנדערע זייט וואס איז ברוגז אויף דיר האט דיר געגעבן אזא שטיקל הסברה וואס ער האלט וועגן דיר וכדומה, און יעצט קענסטו זיין א מושפע, ווייל דאס איז בדרך כלל די אינסטינקט וואס ס'פאסירט ביי אונז, די רגש פאלט, די רגש פון די מענטש פאלט, אויף אלע מיני אופנים, אמאל איז דאס כעס, אמאל איז דאס פשוט עצבות ווייל ער ווייסט נישט וואס ער טוט, איך בין נישט ברוגז אויף קיינעם, איך ווייס באמת נישט ווי מען גייט דא ווייטער, זיין רגש איז אראפגעפאלן, אמאל איז דאס כוחי ועוצם ידי'דיג, אז ער פאלט אריין אין א זאך ער האט בעצם געהאט אמונה, ער האט געזונגען שיינע סקולענע ניגונים, ס'איז געווען גוט מיט אים. אינמיטן ווען ס'איז געשען עפעס א אנגעשטרענגטע מצב, ער שפירט ער האט די כלים אויף דעם, איז זיין רגש געגעבן א פאל אריין אין כוחי ועוצם ידי יעצט ווייל ער איז מושפע געווארן, okay, ער זאגט פאר זיין חבר, דו זאג אים צו רעדן מיט מיר, איך וועל שוין מאכן סדר מיט אים, okay, דו זאג אים ער זאל מיר קלינגען, יא אבער זאג אים נישט איך האב דיר געהייסן. דער גאנצ ער גיבט אזא אריין אין דעם, און יעצט זיין רגש איז געפאלן אין יענעם ווינקל, אבער ער איז געווארן מושפע זייער זייער שטארק, און דאס האט פאסירט מיט אונז א גאנצן טאג, אבער ערשט לאמיר עס מגדיר זיין, יעצט איז ער שוין נישט באלקים בטחתי, ער איז געווען דארטן פאר פינף מינוט צוריק, לאמיר האפן, יעצט איז ער אביסל אנדערש, זיין זיין רגש און זיין מצב, פארוואס? ווייל ער ווערט מושפע. די שאלה איז וואס מען טוט נאכדעם, ווען מען האט זיך שוין, ווען מען האט עס מרגיש געווען, ווען מען האט עס שוין געטראפן, אה, איך ווייס נישט אויב איך טראכט ריכטיג יעצט. די ריכטיגע וועג איז אז א מענטש גייט, און דער מענטש דרייט אויף צוריק, פארוואס זאל איך זיין מושפע, לאמיר עס איבערקערן און יעצט משפיע זיין. משפיע זיין גייט, לאמיר טראכטן, וואס דארף מען יא טראכטן אזא סארט מצב? איך קען אליינס נישט גארנישט, אבער דער אייבערשטער קען אלעס, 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 אלעס באווייזן. איך בין זיך מחזק מחזק, און איך גיי צוריק צו די מצב, און מיט מיין חיזוק וואס איך האב יעצט גענומען, רעד איך מיט אנדערע, און איך בין מחזק זיך מיט אנדערע, און איך בלאז א נייע ווינט אריין צו די מצב, צו מיר און צו די מצב. דאס וואס דער אייבערשטער וויל פון די מענטש. האט מיר נישט לאנג צוריק א איד דערציילט, אז ער האט גערעדט מיט א גרויסע ביזנעסמאן אויפן טעלעפאן, און זיי האבן גערעדט וועגן עניינים. אינמיטן זאגט אים יענער ביזנעסמאן, אנטשולדיגט איך דארף אראפלייגן. ניין ניין איך באלד רעדן מיט דיר, איך מוז איך מוז אפשטעלן. ווען קען איך רעדן? איך רוף דיר באלד צוריק. okay? אסאך מאל פאסירט איינער איז אריין אין צימער איך ווייס נישט וואס, אראפגעהאקט. אפאר מינוט שפעטער צו אביסעלע לענגער, יענער רופט אים צוריק okay קום לאמיר רעדן. זאגט ער וואס איז געשען? יענער איז אביסל נאנט מיט אים, האט אים געזאגט וואס איז די אמת? כ'האב מרגיש געווען אינמיטן, איך בין טיף אין כוחי ועוצם ידי. אזוי זאגט אים דער גרויסער ביזנעסמאן, כ'האב גערעדט מיט דיר, כ'האב דיר געזאגט, דאס צו רעדן מיט מיין סעקרעטערי, מיט די מזכירה, דאס צו רעדן מיט דער, אהין, איך פארקויף דיר דארטן. אינמיטן כ'האב מרגיש געווען, האלא, וואו בין איך? וואס איז דאס? כ'האב געשפירט איך קען נישט ממשיך זיין די שיחה אזוי, גיב מיר אפאר מינוט, reset, אנטשולדיגט, אראפגעלייגט, א מעשה שהיה, אראפגעלייגט דעם טעלעפאן, כ'האב זיך מתבונן געווען. כ'האב געלערנט אביסל אין מיין מחשבה נאכן וואס דארף א איד טראכטן. גיי צוריק, לאמיר איבערנעמען, נישט אנשטאט ווערן מושפע פון די מצב, לאמיר משנה זיין. יעצט דער גרויסע כלל אז ווען א מענטש פאררעכט זיך אליינס, פאררעכט ער די וועלט, די מסילת ישרים פרק א', איז די פשט וואס בעצם די שפת אמת רעדט וועגן דעם אין דעם שטיקל וואס מיר האבן גערעדט, אין תרנ"ו דא חיי שרה, איינער פון די דערהערן פון דעם איז, די רבונו של עולם איז השם אחד ושמו אחד, אלע שינויים, אלע זאכן, ס'איז אחיזת עיניים, אבער דער אייבערשטער איז, ס'איז עכט, ס'איז א אחדות, אלעס איז איינס, אלעס איז טוב, ס'איז נישט דא די אלע אראפ אראפ, יעלה שמים ירדו תהומות, די וועלט איז האט דער אייבערשטער אויסגעשטעלט, ס'איז עולם העשיה אדער ווי. איינע פון די לשונות אין זוהר הקדוש פון רובו רע, פשט איז דא דא שינויים, די עצם מציאות פון זמן מאכט שינויים, ערב, בוקר, צהריים, טונקל, קאלט, הייס, די וועלט איז א פלאץ פול מיט שינויים, ווען מען רעדט אז דו זאלסט מתקן זיין די וועלט, מיינט דאס יעדע מאל דו לאזט זיך נישט און דו האלטסט זיך רואיג, הגם אז פון ארום און ארום טוט זיך א גאנצע מצב, בסדר, זאל זיך טון דארטן, איך בין א איד און איך פאר זיך מיין סדר היום, און ווען איך שפיר אז איך ווער מורא'דיג מושפע, און אוודאי פאסירט דאס ביי אלע פון אונז, בין איך זיך מחזק מיט אמונה, איך בין זיך מחזק מיט אמת, און איך פרוביר נישט זיין אזוי איבערגענומען פון די מצב ארום און ארום, ווייל דער אייבערשטער איז איינס, און ס'איז נישט קיין חילוק דער טאג, יענער טאג, דער מצב החיים, די אנדערע מצב החיים, ס'איז אלץ, די וועלט איז פול מיט שינויים, ווען דו טוסט דאס, פאררעכטסטו די וועלט און דו ברענגסט די וועלט צו איר תיקון. די עצם מציאות אז דו פרובירסט ארבעטן מיט זיך נישט אזוי שטארק צו ווערן איבערגענומען ווען יענער שרייט אויף דיר. מיר מיינען אז ס'איז א פרטישע זאך, איך זאל נישט ווערן אין כעס. ווען א מענטש טראכט אזוי, דערהערט ער, מיינט ער אז יעצט דארף ער ארבעטן אויף כעס. הלוואי ווען מען זאל האבן יענע דרגה און טאקע געדענקען נישט ווערן אין כעס. אבער לאמיר זיך אויף א, אין א גוטע מינוט לאמיר זיך דערמאנען אז ס'איז נישט נאר ספעציפיש א סוגיא פון כעס. לאמיר פרובירן זיין א מענטש וואס ווערט נישט איבערגענומען פון יעדע שינוי. קינדער זענען איבערגענומען פון יעדער שינוי. איבערגעדרייט. ער קען נישט היינט לערנען. פארוואס? זיין שוועסטער האט געהאט א קינד, איך ווייס נישט וואס. ער איז געקומען אין חדר די מלמד, ס'איז אויס, אלעס איז אויס. א מענטש, א מבוגר, ער קומט, ער קומט יום החופה, ער פרובירט קומען די קומענדיגע טאג, ער האט הרגשים, ער איז נישט קאלט ווי א שטיין. ניין, ס'נעמט זיך נישט פון דארט. ס'דא מענטשן אמאל קען זיך נעמען פון אזא סארט פלאץ, אבער נישט דאס איז אונזער סוגיא. ס'נעמט זיך פון דעם אז ער זאגט זיך צו זיך, נישט וויבאלד אז היינט איז דא אסאך זאכן מיינט דאס אז ס'איז א' אזוי שרעקעדיג ווי ס'קוקט אויס, און ס'מיינט נישט אז איך דארף זיין מושבת, היינט ארבעט מען נישט, א גרויסע צעטל, היינט טו איך גארנישט, פארוואס טו איך גארנישט? ווייל ווייל ס'גארנישט, ער קומט, ער איז זיך מחזק, און נאכאמאל ס'איז א מלחמה. אבער ער ווייסט אז זיין תפקיד איז נישט מיטגעשלעפט ווערן מלא הרגשים פון די מצבים פון ארום ארום וואס איז דא אויף די וועלט. דער שפת אמת רופט עס אן אז דאס מיינט באמת זיין למעלה מן הזמן. מען הערט פון די מושג למעלה מן הזמן, זאגט ער, קום לאמיר טון זמן מיינט שינויים, טאג, נאכט, ווינטער, זומער, דאס הייסט זמן, זמן מיינט שינויים. און דאס איז געווען די ערשטע צמצום פון די בריאה, בראשית, יא ראשית מיינט אנהייב, א סוף. ווען א מענטש איז למעלה מן הזמן, מיינט דאס ער פרובירט ארבעטן ביי זיך אז ער זאל נישט זיין אזוי חשוף, אזוי אפן, אזוי, אויף ענגליש זאגט מען vulnerable, אזוי שוואך צו יעדע שינוי וואס איז דא. ס'איז גארנישט, ס'איז גארנישט געשען. יעצט יעדער מענטש דארף פרובירן פון וואו מען שטייט פרובירן ארבעטן אביסל אויף דעם, אבער די די זאך וואס ברענגט אים ער זאל קענען אזוי זיך פירן, איז די ערשטע יסוד פון דעם איז געבויט אויף אמונה ובטחון. ער שמייכלט זיך אביסל אויף די מצב, ער זאגט, ס'איז נישט אזוי ווי מיין הרגש שפירט יעצט. מיין הרגש האט עס מגדיל געווען. האט עס געמאכט אזוי ווי עס איז א גרויסע ריזיגע זאך וואס איז יעצט געשען. קוק אויף צוריק, ס'איז נישט קוק אויף די פריערדיגע זאכן, ס'איז נישט עד כדי כך. מענטשן שרייען, מענטשן זענען בפחד נורא אויף עפעס א זאך וואס גייט, ווייל ווייל ער האט אינזינען דעם עתיד. וויפיל מאל האט דא א מענטש אנגעשריגן זיין קינד, ער האט אים אזוי אנגעשריגן, דער קינד הייבט נישט אן כאפן, וואס האב איך געטון? וואס האב איך אלס געטון אז איך האב באקומען אזא מין פארציע? בסדר, בסדר, כ'האב אויפגעשטאנען אביסל שפעט, אבער עד כדי כך? איינע פון די סיבות פארוואס ס'איז דא דער פער, איז ווייל זיין טאטע האט אזא מין פחד יעצט, ער זעט שוין אז ער איז א פיר און צוואנציג יעריגער בחור וואס טרעפט נישט קיין שידוך, ער זעט שוין אז א דורכפאל, ער האט שוין מחליט געווען, ער האלט אינמיטן ווערן א שייגעץ. ער האט ביי ער האט זיין הרגש האט יעצט איבערגענומען אינגאנצן איז אויס מענטש יעצט אויף מארגן די טאטע צוגעקומען צו זיך שלום עליכם איז אנדערע זאכן האט פאסירט יעצט איז אנדערע רגש יעצט פארט זיין רבי א נסיעה אויף מקומות הקדושים פארנומען ער גייט קארטעס און זאכן בלייבן אויף שבת בכלל ערגעץ אנדערש זיין זוהן איז דארטן געבליבן מיט דעם פארציע, ער ערגערט זיך מיט זאלץ אויף די וואונדן, פארוואס? ווייל נעכטן איז ער געווען אין יענעם שטות, נעכטן איז ער געווען אין יענעם רגש מיט טייגער מיט איך ווייס וואס דארטן, און היינט איז ער געגאנגען אין אנדערע שטות, ער לעבט מיט שינויים, בארואיג זיך, מען קען נישט דינען רבונו של עולם אזוי, עס איז חוסר טאקט, עס איז חוסר חכמת חיים, און עס איז חוסר אמונה און בטחון, תמים תהיה עם השם אלוקיך. אל תחכך העתידות, נעם נישט אריין דעם עתיד אין דעם בילד און צוליב דעם האסט זיך געפירט אויף אזא סארט אופן. אמאל דעם עתיד איז אפאר מינוט ארום גייט עס שוין זיין אזא גרויסע שינוי. אפאר מינוט ארום איז זיין אזא ריזיגע שינוי. וויפיל מאל איז דא אז א מענטש האט מיטגעהאלטן די בושות אויף זיך, אויף זיין אייגענע מבשרי אחזה, ער האט זיך גע'ערגערט, געשריגן, ער האט מקלל געווען, ווער ווייסט וואס אלץ געטון, א שעה ארום און איז נתברר געווארן ס'איז סתם געווען א טעות די גאנצע זאך. ער שעמט זיך, ער שעמט זיך ווער עס האט מיטגעהאלטן, ער האפט ס'איז דא מענטשן וואס גייען, ער מעקט אויס הודעות, עס איז גארנישט געווען, ס'איז גארנישט געווען. די די אמאל ארבעט עס נישט ווייל יענער האט שוין געהערט, די די וואס איז די פשט? די פשט איז ווייל ער איז איבערגענומען געווארן. יעצט אז מען פארשטייט די זאך, לאמיר גיין אויף א טראט ווייט. מיר לערנען יעדן טאג אין קריאת שמע, ואהבת את ה' אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. וואס אין קורצן מיינט דאס, ס'זאל דיר איבערנעמען אין די טיפסטע טיפסטע אופן וואס איז שייך במציאות דעם אהבה צו די רבונו של עולם. די ארבעט פון א גאנצע לעבן, אמר רבי עקיבא, כל ימיי הייתי מצטער הלוואי קען איך אנקומען צו אזא דרגה. אזוי לעבן מיט מסירות נפש טיף טיף. שפעטער די פסוק איז ממשיך א גאנצע רשימה פון זאכן. מ'דארף טון אזוי אזוי, און דארטן שטייט ושננתם לבניך. דאס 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 קען מען אויסלערנען פאר דיינע קינדער, ולמדתם אותם את בניכם ובאו היום שמוע. יעצט קען אמאל א מענטש מיינען אז די צוויי די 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 ציווי די דאורייתא פון אזוי טון איז כדי צו מעביר זיין מדור לדור, כדי דאס איז א חלק פון דיין תפקיד דיין אחריות צו זען אז די קומענדיגע דור זאל אויך האבן די אמונה ווי ס'דארף צו זיין. אבער באמת איז דאס א הרחבה פון דעם ואהבת את ה' אלוקיך, ס'איז פשוט אזוי, נאר לאמיר עס מרחיב זיין. דער כח צו קענען באמת האבן א השפעה קומט פון זייער א טיפע חלק פונעם נפש. יעצט פון ארום און ארום קען מען עס מסביר זיין זייער פשוט. צו קענען מחנך זיין, איז די פשט איז, אמאל האסטו אזא קינד אמאל האסטו אזא קינד, אמאל דארף מען האבן אזעלכע סבלנות אז ס'שפירט זיך א אמת'ע מסירות נפש זיך איינהאלטן, און אמאל פארקערט, אמאל דארף מען זיך קריגן מיט זיך און רעדן מיט אים אפילו ס'איז ממש נישט וואס איך שפיר אז ס'איז מיין זאך צו טון און פארברענגען מיט דעם קינד. ס'נעמט א מענטשן און ס'ארבעט אים אויס אין טיפע חלקים שבנפש אין אלע מיני מצבים, ולכן דאס איז אזוי ווי פון אויבן אויף, פארוואס דער ושננתם איז דיר מכריח צו דינען די רבונו של עולם מיט טיפע חלקי הנפש, נישט פון אויבן אויף, נישט מיט עס אנשים מלומדה'דיג, אבער בעומק איז דאס אביסל מער ווי דעם. די אומנות פון קענען משפיע זיין אויף יענעם, איז דער אומנות פון קענען זיין דער וואס איז מחליט אז אנשטאט איך זאל זיין מושפע פון די מצב, גיי איך בשום אופן נישט מסכים זיין, איך גיי משפיע זיין און איבערנעמען, דעמאלט ווערט יענער מושפע פון די מצב. לאמיר דאס מסביר זיין. לאמיר דאס מסביר זיין. מיר זענען געבויט און ס'איז א גרויסע גרויסע ארבעט, אבער ס'העלפט זייער שטארק די הבנה צו באמערקן וואס פאסירט מיט אונז. מיר זענען געבויט אז מיר זענען מגיב צו מצבים. ס'פאסירט א מצב, גייט מען גלייך און מ'ענטפערט. א מענטש האט אביסל מער טאקט, ער ענטפערט און ער מאכט א שמייכל. אבער ער איז מגיב צו א מצב, ער איז געווארן מושפע, איז ער איז שוין מגיב. דער קינד האט געטון אזוי, דער קינד האט געטון אזוי. איז די גאנצע צייט לעשטו פייערס. איז מיט א גרעסערע אומנות, מיט א קלענערע, אבער א גאנצע צייט לויפסטו און דו ביסט מגיב צו מצבים. יעצט ווען דער קינד גיט דיר א שטיקעלע אתגר, א challenge, ער איז נישט קיין לייכטע נפש און בקיצור, ער טרעפט דיך דיינע חולשות און ער ברענגט עס ארויס אויף אזא סארט אופן און ער נעמט דיר ארויס פון די כלים. איז מען קען זאגן מען דארף עס דורכשטופן און מען זאל נישט ווערן אין כעס די גאנצע, אבער ס'ליגט א מורא'דיגע אומנות צו קענען זיין אין דעם צימער און שמייכלען און הערן און משפיע זיין חיובי. דאס הייסט אז דו דו ביסט מחליט וואס די אוויר אין דער צימער איז. ביסט נישט מגיב בכלל צו וואס ער האט געזאגט. ווען דו ביסט מגיב, אפילו אינעווייניג דו האלטסט זיך איין זאלסט עס נישט זאגן גענוג שארף, בדרך כלל ארבעט עס נישט און אויב יא פאר צען סעקונדעס, דאכדעם קומט שוין ארויס, מען זאגט עס מיט אזא נוסח, די אמת איז איך האב דיר נישט געוואלט זאגן אבער דו ווילסט דווקא איך זאל זאגן וואס איך האב צו זאגן. שוין, עס איז איבערגענומען געווארן. ער האט מצליח געווען דרייסיג סעקונדעס נישט איבער, נאכדעם איז ער איבערגענומען געווארן. אבער ווען א מענטש וויל באמת משפיע זיין, איז ער פארט, אויב ער קען, ערשט דעם רעיון, ער רעדט זיין זאך, און ער פארט א גאנצע צייט, וואס ס'פאסירט איז, אז ס'איז דא דא בעצם א באהאלטענע מלחמה, ווער נעמט איבער דעם אוויר אין דעם צימער? די אנגעשטרענגקייט צו ווארעמקייט, אמונה, בטחון, חיות, ווער נעמט עס איבער? ווער ס'מצליח די לעצטע צו זיין די משפיע נישט די מושפע, ער וועט למעשה מצליח זיין אין דעם תפקיד. קומט אויס אז ושננתם לבניך איז אזוי ווי א איינע פון די שטערקסטע סימנים אדער בעסער געזאגט פון די שווערסטע ארבעט אין די וועלט, באמת שווער, אז זאלסט קענען עס טון און די איינציגסטע וועג צו עס קענען טון איז מיט דעם ואהבת. דאס הייסט די מצב שרייט קעגן מיר און ער טאנצט. נישט מחוסר אחריות, בכלל נישט. נישט מיט דעם וויבאלד אז ער כאפט נישט, נאר דאס איז די וועג, דאס איז וואס ער טוט. ער גיסט איבער, ער זאגט אזוי, וואס איז די פראבלעם אין דעם צימער? ס'איז אסאך ייאוש, אסאך פארלוירנקייט, אסאך כעס, דאס איז די אוויר יעצט אין דעם צימער? okay, יעצט אז איך וועל זאגן וואס איך שפיר, אסאך מאל מענטשן זאגן אזוי, דו האסט געענדיגט זאגן דיין חלק, okay יעצט וועל איך דיר זאגן מיין חלק צו די מעשה, און וואס טוט ער? ער גיסט אויס זיין ייאוש כעס פארלוירנקייט, ער זאגט, דו שפירסט אזוי, הא? דו דערציילסט די מעשה אזוי, יעצט וועל איך דיר דערציילן וואס איך בין אלץ דורכגעגאנגען, און וואס ער טוט איז, ער לייגט צו נאך דלק, נאך ייאוש, נאך כעס, נאך פארלוירנקייט, נו, מצא מין את מינו, מיט מורא'דיג מצליח געווען, יעצט האט ער עס באמת, דאס איז די אוויר אינעם צימער, והא ראיה אז ס'איז טאקע אזוי, נאכדעם מ'קען זיך פרובירן, מ'דארף נישט זיין קיין בעל רוח הקודש צו שפירן אז דאס איז בעצם דעם אוויר, אבער ווען א מענטש שפירט, ווייסט וואס איז דא אין דעם צימער? די סארטן זאכן, איך גיי אריינלייגן דא אין דעם צימער פארקערט. רבונו של עולם איז א גוטער, יעצט זעלבסט איז דאך קומען גוטע צייטן, אסאך מאל ס'איז פארלוירן, און יענער זאגט אים, יא אבער דו ענטפערסט נישט וואס איך, איך האב דיר געפרעגט א שאלה, דו ענטפערסט נישט וואס לגבי, דו ביסט דאס איז משיב שלא כהלכה, זאגט ער אויב בין איך משיב כהלכה, דאס איז די תשובה, ס'איז חבל, פארוואס דארף מען זיין פארלוירן, מען ברענגט אריין עפעס אנדערש, דאס איז די אומנות פון אנשטאט ווערן אריינגעשלעפט און מושפע, וואס דאס איז, דאס דאס מאכט קאליע די וועלט, יעדע מאל דו ווערסט מושפע, מאכסטו קאליע די וועלט, דו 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 ביסט נישט מצליח. דו הערסט, הערסט אלץ וואס איז דא, דו פארשטייסט, יעצט ברענגסטו אריין חיובי, דו ברענגסט אריין, דו פרובירסט, יעצט דאס האט א ריזיג ריזיגע כח, און כ'האב געהערט פון א אינגערמאן שטארק דער נקודה, איך האב אביסל מיטגעהאלטן, איך האב עס געקוקט פון די זייט, דעמאלטס האב איך נישט געוואוסט, אבער נאכדעם האב איך עס געזען, און כ'האב עס, ס'האט מיר אויסגעלערנט א נייע זאך, ס'איז געווען א א סארט שבת מיט מיט, ס'איז געווען דארטן דרשנים מיט זאכן, ס'איז געווען דארטן א אינגערמאן וואס האט געהאט קשיות אויף אידישקייט, און עס איז באגלייט געווארן מיט ייאוש מיט כעס מיט די גאנצע רשימה פון זאכן, און צוליב דעם איז ער געווען ממש ממש פארלאשן אין אידישקייט. איז דער אינגערמאן האט מחליט געווען אז ס'איז א שטיקל הזדמנות צו גיין צו איינער פון די מענטשן דארטן און אים באפאלן מיט זיינע קשיות מיט זיינע מיט זיינע אביסל אזוי ווי ערס אים ווייזן דו ביסט נישט גערעכט, ער האט געוואלט זיך מתווכח זיין אביסעלע לקנטר. ער האט געהאט, שפעטער האט ער מיר דערציילט, ער האט געהאט במחשבתו אביסעלע, ער האט געלאזט פלאץ אז לאמיר זען אויב יענער וועט מיר ווער ווייסט וואס דערציילן, אפשר, אבער ער האט געהאלטן אז ער איז גערעכט, און ער האט געהאלטן אז די מצב איז אנגעזעצט מיט איך ווייס וואס, ס'איז געווען זייער זייער אסאך זאכן אנגעלייגט. יעצט, ס'איז געווען אויף א פרייטאג צונאכטס, ער האט נישט געהאט דעם שטארקייט צו קענען עס טון און צוגיין און שרייען און זאגן אלץ וואס ער האט, זאגט ער מיר האט ער געטרונקען אביסעלע כדי צו האבן דעם שטארקייט, און ער איז צוגעגאנגען צו יענעם, האט אים אנגעהויבן אביסעלע באפאלן אין קשיות אויף אידישקייט, יענער האט געזען ווי דער וואס רעדט מיט אים איז אביסעלע איבערגענומען. איז בדעתו האט ער מחליט געווען אז ער ווערט נישט איבערגענומען, ער ווערט נישט איבערגענומען, ער האט געשמייכלט און ער האט געענטפערט דבר דבור על אופניו, אהין אהער, און יעדע מאל יענער האט צוריק געשריגן האט ער צוריק געזאגט מיט א מורא'דיגע מורא'דיגע שמייכל, מורא'דיגע רואיגקייט, שוין עס האט זיך געענדיגט דער שיחה, און דער וואס האט דער וואס איז געבליבן רואיג האט נישט געשפירט אז ס'איז דא געווען עפעס ווער ווייסט וואס. א תקופה שפעטער האט ער צוריק געהערט פון יענעם אז יענער איז געווארן א איד מיט דעם שקלא וטריא וואס זיי האבן געהאט, געביטן, אראפגענומען זיינע טענות, ער איז געווארן א אנדערע מענטש. ווי לאנג איז דאס געווען? כ'האב אים געפרעגט ווי לאנג איז דאס געווען? אפשר צען מינוט. צען מינוט, א מענטש האט א תיק פון אפאר יאר, צען מינוט, וואס קען מען מסביר זיין אין צען מינוט? וואס קען מען, ס'איז געווען אינמיטן א סו, ס'איז נישט געווען עפעס א שיחה וואס ער איז געזעצן מיט מיר דריי שעה, זהו, ער האט מיר משכנע געווען, בכלל נישט, ס'איז געווען אינמיטן א צימער מיט נאך מענטשן דארט. וואס איז נתברר געווארן? נתברר געווארן אז נישט די אותיות פון הסברה איז געווען די שכנוע, נאר ווען ס'איז געווען א fight, ס'איז געווען א מלחמה צווישן איינער וואס האט אמונה מיט חיובי, מיט ער גלייבט אין דעם, ער איז דארטן, מיט איינער וואס איז געווען דעמאלטס אין א מצב פון ייאוש, מיט כעס, מיט אזעלכע סארטן זאכן, און יעצט איז געווען די שאלה ווער איז משפיע און ווער איז מושפע. דער וואס איז נישט איבערגענומען געווארן האט מצליח געווען. ער האט געענדיגט די מלחמה, ער האט מנצח געווען, knockout, יא, געענדיגט די מלחמה, מיט וואס? מיט דעם. דאס הייסט, ווען מיר וואלטן פארשטאנען דער כח, ס'איז א טיפע טיפע כח, ס'איז א אמת'ע אמת'ע כח. ווער ס'פארלירט זיך, ער האט פארלוירן. להבדיל להבדיל להבדיל, נאך טויזענט מאל, אבער אין די וועלט, ווען זיי מאכן דארטן, זאל נישט וויסן פון קיין צרות, די עימות. די די ווי הייסט דאס? די debate דארטן אין אמעריקע, איינע פון די זאכן וואס זיי וואס זיי וואס זיי זענען דן ווער האט פארלוירן איז ווער איז אריינגעשלעפט געווארן, ווער האט זיך נישט געהאלטן, ווער האט אנגעהויבן זיין ענטפער צוריק, ער ווערט אביסל בכעס, שוין, געענדיגט. דאס איז א פינטל וואס גייט פון חכמת חיים ביז טיף טיף אין די יסודות הבריאה, אז ווען דו ביסט אין א מצב כלפי א אנדערע מענטש, אדער כלפי א מציאות, נישט א אנדערע מענטש, וויפיל דו ביסט אריינגעשלעפט געווארן אנהויבן מגיב זיין אזוי, האסטו דערלייגט. וויפיל דו האסט נישט זיך געלאזט, יענער שרייט, די מצב שרייט, בסדר, גיי מיר זיין מיט פרייליך. גיי מיר אריינלייגן אמונה בטחון, גייט מען אריינלייגן דאס, מיט דעם איז נמדד די הצלחה פון די מענטש. רבי יעקב קאמינעצקי האט געזאגט א פחד'יגע ווארט. רבי יעקב קאמינעצקי האט געפרעגט, ווי קען זיין אז פון הימל איז מען וויל מען פון א פון עלטערן צו מחנך זיין קינדער, אלע מענטשן, יעדע מענטש איז דען געבארן געווארן א מחנך? מען גיט פאר א מענטשן אזעלכע קינדער אזעלכע קינדער, יונגלעך מיידלעך, די תכונות הנפש יענע תכונות הנפש, און דו גיבסט דאס פאר די גאנצע עולם, נישט יעדער איינער איז א מחנך. און ס'איז באמת באמת א טיפע און א פארווייטיגטע שאלה. מען זאגט א מענטש ער לייגט תפילין, בסדר, פארטיג, מען דארף לייגן תפילין. איז מען דארף נישט זיין א עילוי, מען דארף לייגן תפילין. און אין אלע זאכן אין עבודת השם איז געבויט אויף אזא סארט אופן, אז דאס זאלסטו טון. און אין אפילו עניינים פון הרגש איז די מדרשים מיט אלע זענען שוין מסביר פונקטליך וואס דו האסט צו טון. ווי איז ואהבת? ווי קען איך מרגיש זיין? איך בין נישט מרגיש. שטייט וואס מ'זאל טון די צופרי, דו זיץ און דו לערן, דו קענסט נישט לערנען די זאך, לערן א צווייטע זאך, ס'איז דא אויף יעדער מענטש לפי תכונת נפשו, דו קענסט דינען די רבונו של עולם, מחנך איז א סארט נפש, א סארט אומנות, ס'איז א סארט, נישט יעדער איינער איז געבארן אויף אזא סארט אופן, מיט אלע קורסים מיט אלע זאכן, ס'איז נישט קיין חידוש. ווי קען זיין פון הימל פאדערט מען פון א מענטשן אז ער זאל זיין וועלטס מחנך מיר געבן נישט סתם סתם אמאל מען געבן פאר מענטשן א תיק מען דארף זיין וועלטס מחנך כולי האי ואולי אבער דער געבט א מורא'דיגע זאך מען בעט נישט פון א מענטשן צו זיין א מחנך נישט דאס שטייט אין די תורה ס'איז א נייע ווארט א מאדערנע ווארט א מחנך מען בעט פון א מענטשן צו זיין א משפיע דאס איז א אלטע ווארט וואס איז די חילוק זאגט משפיע איז מלשון שיפוע. וואס הייסט? ווען ס'איז דא וואסער אויף א דאך, און די דאך איז מיט א שיפוע, די וואסער גליטשט זיך אראפ און קומט אן אונטן. מ'דארף נישט האבן קיין אומנות אויף דעם, ס'איז א מציאות, ס'איז די סדר. האט דער רבי יעקב קאמינעצקי געזאגט, ווען א מענטש איז אין די ריכטיגע מצב, ווען א מענטש ברענגט אריין די ריכטיגע רוח, ס'גליטשט זיך אראפ, ס'גיסט זיך איבער, דער נושא איז א מורא'דיגע נקודה, ס'איז א מורא'דיגע נקודה, אסאך מאל מיינט מען אז מ'דארף זיין א רשכבה"ג און מ'ענטפערט יענע שאלה, ער זאגט דוגמא אישית, יא מ'ענטפערט יענע שאלה, פשט איז אויב דו וואלסט געווען אזא ירא שמים מיט אזא מסמיד מיט אזא פרייליכע כאילו ווען א מענטש וואלט געווען א מושלם וואלט ער נישט געדארפט זיין א מחנך ווייל ער וואלט געווען א מושלם איז דעמאלטס ווייטער אבער האסטו נישט געענטפערט מיין שאלה האסטו גארנישט געענטפערט ווייסטו וואס דארפסט נישט זיין קיין מחנך דארפסט זיין א מושלם שכוח אסאך ערגער האסט נאר ערגער געמאכט די מצב רבי יעקב קאמינעצקי'ס ווארט און ווי וואס מיר רעדן דא היינט דעם רעיון שפת אמת ליגט אין דעם א מורא'דיגע חיזוק. איך האב דיר נישט געזאגט זיי א מושלם, בכלל נישט. האסט אויסגעלערנט א אומנות. די כח צו קענען משפיע זיין ליגט אין דעם א כח אז יעצט וואס זאלסטו נוצן, וועלכע זאך זאלסטו יעצט נוצן? זאלסט נוצן די כח פון אריינברענגען צו די מצב לעבעדיגקייט, חיובי, אמון, דער אייבערשטער וועט העלפן, דו וועסט קענען רעדן חיובי וועגן מענטשן, וועגן, דאס איז א כח, ס'איז נישט שלעכט, די תפקיד איז אריינצוברענגען אטמאספערע אין דעם צימער, דאס האט א גרעסערע כח ווי קענען זיך דינגען יעצט, ס'איז נישט דא וואס זיך צו דינגען, ס'איז א זאך וואס דאס אפילו ווען א מענטש איז בכלל נישט קיין מושלם, אויב ער ווייסט אז דאס קען אויפטון, איז וואס ער פרובירט איז אז אפילו ער האט אזויפיל צו מתקן זיין, אבער איך וועל דאס נוצן, א טענצל, א גוט ווארט, א חיזוק, ס'קען אזויפיל העלפן. יעצט דער נושא וואס מיר רעדן דא, איינע פון די גרעסטע מרא דשמעיתא'ס אויף דעם ענין איז געווען די באוואוסטע אלטע חסיד ר' גד'ל אייזנער פון גער. יעצט די מעשות פון ר' גד'ל בקשר צו דעם איז בעצם האט זיך אפגעשפילט זייער אסאך אין די שואה, אבער ס'איז דא דא א מורא'דיגע חוט השני וואס גייט דורך אסאך אסאך פון די מעשות, און ס'איז געדרוקט שפעטער אין די ספר וואס איז ארויסגעקומען, די אלע מעשות ארום דעם ארום דעם איד, א מורא'דיגע נקודה, ס'איז געווען אין די צייטן וואס ס'איז געווען אזוי אנגעשטרענגט, ער אליינס איז געווען, ס'איז נישט געווען ממש א האר פון שטארבן פון הונגער, פון שוואכקייט, פון סתם אזוי פון די אכזריות וואס זענען געשטאנען און געבן קלעפ, און ער איז געווען אין יענע מצב כמה וכמה פעמים א גאנצע צייט. וואס איז ממש ממש, ער איז שוין געגאנגען אויסגיין, עס איז דא אזויפיל מעשות, ער האט שוין געהאלטן ממש ביים אויסגיין, און ער האט גענוצט א מהלך, וואס וועלכע מהלך האט ער גענוצט? ער האט גענוצט די מהלך פאר זיך און פאר אנדערע, צו זיך פרייליך מאכן און איבערנעמען די אטמאספערע מיט מיט א רוח חיובי. מילתא דבדיחותא, פרייליך געגאנגען געטון אויף א מורא'דיגע אופן, ער האט אמאל געזאגט אזוי, א תלמיד האט אים געפרעגט ווי האט ער געקענט, ער האט מחזק געווען מענטשן אן א שיעור און האט זיי ארויסגענומען ממוות ממש לחיים מיט די מהלך, ער האט גענוצט א מהלך, זיין תלמיד האט אים געפרעגט ווי האסטו געקענט מחזק זיין מענטשן אין די מצב, ווי האסטו געקענט, האט ער געזאגט אזוי, מאז ומתמיד האב איך געלערנט און פרובירט אפלערנען וואס איז דאס די יצירה וואס הייסט אדם? וואס איז דאס? וואס א מין זאך איז דאס וואס הייסט מענטש? און כ'האב זיך אויסגעלערנט די כוחות אז דו ווייסט וואס א מענטש איז? ער איז אזא סארט זאך אז ווען מען זאגט אים א גוט ווארט קענסטו אים ארויסשלעפן פון שווערע מצבים. איך האב געכאפט אסאך מאל מיינט מען וואס קען דינען א מענטש? ער דארף האבן א בעסערע ארבעט, ער דארף חתונה האבן, ער האט חתונה מיט זיך שטעלן, כל מיני אזעלכע סארטן זאכן, כאילו דאס דאס וועט אים מורא'דיג העלפן. איך האב עס שטודירט זאגט ער, דער מין יצירה וואס הייסט מענטש איז, ווען דו גיבסט אים דער זאך, קענסטו מחיה מתים זיין, דאס האט ער געטון א גאנצע צייט, יעצט מיר זאגן אלעמאל איבער אזא סארט ווארט, כאילו מיר האבן נישט די השגה פון ווען מ'זאגט א מענטש א גוט ווארט, אמאל א צובראכענע מענטש, זיי אים מחזק, ס'איז אזא שאד אז מען הערט נישט עד היכן הדברים מגיעים, מיר לייגן עס אסאך מאל אריין אין מח אין די קעסטעלע וואס הייסט אזא גמילות חסדים אזא אזא דו ווייסט דו ווייסט האסטו ממש האסטו משנה געווען זיין מצב רוח. וואס ארט דיר? גיב אים א גוט ווארט. ס'איז אסאך אסאך טיפער ווי דעם. די פראבלעם פון דעם מענטש אויף די וועלט איז די שינויים. דאס איז בעצם די גאנצע פראבלעם פון דעם מענטש. ער איז נישט תמים תהיה עם השם אלוקיך. די שינויים נעמט אים אזוי ווי אויף א גאנצע מסלול, און ווען ער געפינט זיך אינגאנצן דארטן אונטן, ער האט געענדיגט, מצידו, ער ער גרייט צו גיין. אזוי שטארק האט די כח פון שינויים צו צודרייען א מענטשן, אז ער שפירט באמת טוב מותי מחיי, ער שפירט באמת באמת אזוי, ער ווערט איבערגענומען, דאס איז די טיפסטע זאך וואס פאסירט, ער איז איבערגענומען פון די שינויים, ער איז זיך מנתק מחיים. ווען דו קומסט אריין אין צימער און דו בלאזט אריין חיים מיט איין ווארט, האסטו אים ארויסגענומען פון די שינויים. און דעמאלס איז ער צוריק, און ער האט עס באוויזן צו טון ווען ס'איז געווען מוות ממש, נישט געטראכט פון מוות, ס'איז געווען מוות, נאכאמאל און נאכאמאל, יעצט ער האט עס געטון מיט זיך אליינס אויך, און דאס איז בעצם וואס מיר רעדן דא, די שיעור היינט איז ווי אזוי א מענטש דארף עס טון מיט זיך, באמערק אז ס'איז שינויים וואס נעמט דיך אזוי שטארק איבער. ס'איז נישט די צרה אזוי גרויס, רוב זאכן וואס מענטשן גייען דורך אין זייער לעבן איז אפילו אין די סטאנדארט פון גשמיות איז עס נישט צרות. כ'רעד נישט כלפי אמונה ובטחון, כ'רעד חכמת חיים'דיג, נאכדעם וואס דער מענטש האט געענדיגט מיט דעם און איז אריבער, און ער האלט שוין, די רגע איז שוין פאריבער, ער האט שוין געענדיגט די גאנצע תיק, ער איז געגאנגען ווייטער, מען פרעגט אים די צרות פון זיין לעבן, ער אליינס זאגט שפעטער, צרות? א שטיקעלע דורכגאנג, כ'זאג נישט אז ס'איז געווען אזוי גרינג, ס'איז טאקע יא, דאס הייסט דאס נעמט איבער דעם מענטשן אבער ער איז אויסגעלאשן, ער איז שוין אויסגעלאשן, ער דארף שוין אהין און אהער אלע מיני זאכן, די שינויים פארדרייט א מענטשן, ווען א מענטש כאפט דאס אז די שינויים, זאגט ער וואס איז דאס אדם? אדם פשט איז, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א כח צו לערנען תורה, זיך מחזק זיין און זיך נישט לאזן. אינטערעסאנטע זאך, ער פלעגט זאגן, ר' גד'ל האט געזאגט אזוי, שטענדיג אין די מצב פון די מלחמה, איך האב זיך נישט געלאזט ווערן צופאלן, איך בין געווען אלעמאל מיט הומאר, humor, ער האט געזאגט מיט ווערטלעך, איך, ער זאגט אזוי, איך האב הנאה געהאט צו מאכן שטיקלעך ווען ס'האט זיך געלאזט. איך האב הנאה געהאט צו מאכן שטיקלעך ווען ס'האט זיך געלאזט, אין די ערגסטע צייטן, איך בין געווען אויפגעראמט, האט ער געזאגט אז די בית ישראל האט אים געטשעפעט, ביסט דארט געווען מער אויפגעראמט ווי דא. דעמאלס האט ער געארבעט, ער האט אביסל אזוי ווי אפשר נאכגעלאזט נאכדעם, מ'דארף נישט אזוי וויכטיג, אבער איך האב, ער האט זיך ארויסגעברענגט, פשוט בלייבן לעבן, און מיט דעם האב איך גלייכגעשטעלט מענטשן. ער האט גלייכגעשטעלט מענטשן מיט דעם. ער האט געזאגט איינער פון די תלמידים פון לאזש וואס איז אריבערגעגאנגען די מלחמה, רבי יוסף דזשאלאווסקי, האט ער איז געזעצן אמאל פורים ביי אים אין שטוב, ביי ר' גד'ל אין שטוב, און זיי האבן פארברענגט, און יענער האט געקרעכצט און האט געזאגט אוי וואס מיר זענען אריבער, האט ער געזאגט אזוי ר' גד'ל, אריבער? דער קוימען קערער, דאס הייסט וואס ער רייניגט פענסטערס מיט דאס, ער גייט אריבער דעם פענסטער, אבער ער ווערט שווארץ, ער ווערט פארשווארצט, האט ער געזאגט אזוי, אבער יא, קוימען איז מער א chimney, וואס ס'גייט די עשן, האט ער געזאגט אזוי, אונז זענען אדורך, אבער מיר זענען מיר זענען נישט שמוציג געווארן אזוי. יעדער מענטש, מען גייט דורך מצבים, אין הכי נמי, קיינער צווינגט דיך נישט, מען גייט דורך, קוק עס אן די ווערט אויף אידיש, ס'איז אינמיטן, אזוי פון די רעכטע זייט, ס'האט הרים וגבעות באמת, דו ווילסט עס אנרופן אדורכגעגאנגען? אן דעם קרעכץ איז דאס די זייער ריכטיגע הגדרה, אבער אן דעם קרעכץ מיינט דאס אז דו ביסט עס אדורכגעגאנגען, אבער מיט דעם קרעכץ איז די פשט איז אז דו ביסט פארשווארצט געווארן דורך די מצב. די חילוק, דער חוט השני, דער חילוק איז אזוי ריזיג, אז מען רעדט וועגן א קרעכץ, איז דא נאך א מורא'דיגע זאך וואס ר' גד'ל האט געזאגט, ס'איז געווען, זיי האבן ליידער גענומען מענטשן און זיי האבן געמאכט ארבעטן, און איינע פון די וועגן צו קלאפן מענטשן איז געווען אז חשוב'ע מענטשן האבן זיי גענומען אויף ארבעטן וואס איז בזוי ושפל, אראפצוקלאפן מענטשן, קערן די גאסן וכדומה. האט ר' גד'ל דערציילט אז כמה פעמים האט ער געהערט א קרעכץ פון א מענטשן תוך כדי וואס ער ארבעט, און ער האט פארשטאנען אז די קרעכץ קומט נישט ווייל ס'איז אזוי שווער דער ארבעט אז די גוף ציט נישט, נאר פון די בזיון פון דעם. מענטשן גייען דורך. האט ער זיי דערציילט א מעשה, ער פלעגט זיי זאגן דאס, און מיט דעם האט ער זיי מחזק געווען. האט ער געזאגט, ס'איז אמאל געווען א מענטש וואס איז געווען א יחסן, א אדם גדול, און ער איז געגאנגען קלייבן געלט פאר זיין ישיבה, און ער האט געדארפט גיין מעבר לים, ארום גיין ביי די נדיבים מיט אלעס, ער האט געהאט בזיונות, ער האט געהאט חלישות הדעת, ווען ער איז געקומען צום אמרי אמת אויף צוריק האט ער זיך אפגערעדט אז ער דארף אזוי מיטמאכן, און ער האט געזאגט אזא אויסדריק, איך בין נישט מקפיד אויף מיין כבוד, אבער וואס מיט כבוד בית אבותי? אזוי האט זיך יענער אויסגעדריקט, אזוי דארף מען זיך מבזה זיין? האט די אמרי אמת אים געזאגט, די גמרא זאגט אין פסחים קי"ג, פשוט נבלתא בשוקא ושקיל אגרא, באוואוסטע גמרא, זאלסט ארבעטן אפילו מיט עבודה בזויה פון אפשינדן א נבילה אינמיטן גאס, ווער געצאלט, אבי דו ווערסט געצאלט האסט א ארבעט, ולא תימא כהנא אנא גברא רבא אנא, זאג נישט אז ס'פאסט דיר נישט, ביסט א כהן ביסט א גברא רבא זאג נישט אזוי. זאגט די אמרי אמת, די גמרא רעדט צום כהן, יא, מ'רעדט צו דעם גברא רבא, ער זיצט אין שטוב און ער וויל נישט ארויסגיין צו די ארבעט, זאגט מען אים, טו נישט אזוי, גיי ארויס און נעם עפעס א ארבעט אפילו פשוט נבלתה, ווייל מען דארף, ס'איז אלץ בעסער ווי זיצן אין שטוב. איז אויב אזוי וואלט די סדר פון די גמרא געדארפט זיין אזוי, לא תימא כהנא אנא גברא רבא אנא, נאר הייב זיך אויף און גיי ארויס פשוט נבלתה בשוקא, די סדר וואלט געדארפט זיין ערשט לא תימא כהנא רבא און בלייב זיצן, נאר גיי, ווי שטייט אין די גמרא, פשוט נבלתה בשוקא, ולא תימא כהנא רבא, וואס איז פשט? נאר די אמרי אמת געזאגט אז די פשט איז, די גמרא רעדט נישט איינער וואס זיצט אין שטוב און נישט ארויס געגאנגען צו די ארבעט, מען רעדט צו דער וואס שטייט שוין דארטן אין גאס פשוט נבלתה בשוקא, נאר יעדע צוויי מינוט לאזט ער א קרעכץ, האט נישט קיין שום זינען, נישט קיין שום פשט, איך דארף איך דארף שטיין דא און טון די זאכן, זאגט אים די גמרא, עצה טובה, פשוט נבלתה. און הער אויף זאגן אינמיטן כהנא אנא גברא רבא אנא, הער אויף קרעכצן אינמיטן, ס'גייט דיר נישט העלפן, ס'גייט דיר נאר אראפשלעפן. האט רבי גד'ל געזאגט, דאס פלעג איך איבערזאגן פאר מענטשן וואס איך האב זיי געטראפן אין די מצב, ס'האט זיי זייער מחזק געווען. איך ליגט דאך אזויפיל אמת אין דעם ווארט, מענטשן טוען וואס זיי דארפן טון. יעדע פערטל מינוט הערסטו דער קרעכץ. ער מאכט עס מיט די ליפן, ער מאכט עס מיט דאס, דו הערסט דורך, נישט קיין שום פשט. ער זאגט עס, ער מאכט עס, ער שפירט עס. דער מענטש שלעפט זיך אראפ. דאס וואס דו טוסט איז נישט די שינויים. דאס וואס דו לאזט זיך ווערן איבערגענומען. דו לאזט זיך ווערן אריינגעשלעפט אין דער זאך. דאס שלעפט א מענטשן זייער זייער שווער אראפ. ער פלעגט חזר'ן פון די קאצקער רבי, פת במלח תאכל, מים שאובים תשתה, על הלאות תשתון, חיי צער תחיה, פלעגט ער זאגן אזוי, אז א מענטש האט נאר פת במלח, okay, אבער תאכל זאל זיין געגעסן, אז ס'איז שתי אז דו האסט נאר וואסער מיט שינה על הארץ, האסט נאר חיי צער, אבער תחיה זאל זיין געלעבט. ס'מיינט נישט יעצט גייסטו יעצט קרעכצן אוועק דא, די מצב איז די מצב, די די ווערן אריינגעשלעפט און קרעכצן, ס'שטערט, אויף אלע מיני מצבים שטערט עס, ס'איז אן א שיעור, דא נאך און נאך מעשות ארום דעם, וואס די מענטש. זאל באמערקן ווי ער האט זיך געלאזט ווערן איבערגענומען, דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן זיין צער. דעמאלטס האט זיך, יעצט אסאך מאל, לאמיר יעצט, וואס איז אפשר אפשר די וויכטיגסטע חלק, איז וואס איז די וועג ווי אזוי ווערט מענטש נישט איבערגענומען? איז א מענטש וועט זיך מתבונן זיין, וועט מען באמערקן אז ס'איז דא כמה סיבות פארוואס ער ווערט איבערגענומען, א קלייניגקייט וואס ער האט צוגעלייגט אין זיין מח, און ווען ער נעמט דאס אוועק ווערט אסאך ווייניגער איבערגענומען. איינע פון די זאכן איז אז דער מענטש האלט אז מען דארף עס בייטן און ער קען עס בייטן. ער האט צוגעלייגט דאס צו די מצב. דאס מיינט, ס'איז נישט מוחלט ביי אים 100,000% אז אזוי איז דאס און אזוי גייט עס בלייבן. איז כל זמן ער האט אזא פתח אז ס'איז נישט בסדר, איך דארף נאר גיין זאגן יענעם, איך דארף נאר טון כך וכך, איז ער ער וואס ער טוט בעצם איז אין זיין מח איז אז ער פרובירט טון צוויי זאכן אין די זעלבע צייט, ס'האט נישט קיין פשט, וואס וויל ער זאגן, okay ס'האט נישט קיין פשט, כ'האב שוין געהערט, איך האב שוין געזאגט הונדערט מאל ס'האט נישט קיין פשט, ער וויל ברענגען דעם כעס אויף איינעם, ווען יענער וואלט מיר נאר געהאלפן, העלף מיר אביסל, זיי נישט אזא, ווען יענער וואלט מיר נאר געהאלפן וואלט עס נישט געווען. ער וויל מביע זיין במחשבתו אז ס'איז איינעמ'ס, אז איינער איז שולדיג דא, אז מ'קען, אז אז ס'איז דא עפעס וואס וואס יענער וואלט געדארפט טון, ס'איז דא עפעס וואס next די קומענדיגע מאל געענדיגט מיט די זאכן, איך טוה עס שוין נישט נאכאמאל, אלעמאל מ'זאגט מיר צו שפעט עס איז בזיון, נישט וואס ער זאגט זיך אלעמאל, אנשטאט דעם וואס ער פארשטייט. די מצב וואס איז דא איז באשערט פונקטליך אזוי ווי ס'איז. ווען ער וואלט נישט פרובירט טראכטן אז ער וואלט געקענט מאכן אנדערש, און אז ער גייט מאכן אנדערש, וואלט ער געהאט פלאץ אין זיין נפש צו טראכטן okay, דאס איז ווי ס'איז, לאמיר מאכן פרייליך דא, כ'בין סיי ווי סיי דא. כ'בין סיי ווי סיי דא. זייער אסאך מאל ווען דער מענטש איז אין די גרעסטע חוסר אונים מצב, דעמאלטס האט ער די קלענסטע נסיון אין דעם, דעמאלטס קרעכצט ער נישט אזוי שטארק. דעמאלטס קרעכצט נישט אזוי שטארק. ווען ער איז, ווען איז, דער גדול האט עס גענוצט, דער בית ישראל האט אים געזאגט יעצט ביסטו נישט אזוי אויפגעראמט ווי דו ביסט געווען דארט. פשט איז, ווען ס'איז נישטא קיין שום צל צילו אין די מח צו זיין ברוגז פארוואס יענער האט עס געטון, פארוואס האב איך עס געטון, מ'גייט מאכן אנדערש. דאס איז די מצב. יעצט איז דאס די מצב. ס'גוט. מארגן, מיר זעען מארגן. איך טראכט נישט יעצט וועגן מארגן. איך טראכט נישט יעצט א גאנצע צייט די קומענדיגע מאל, בשום פנים ואופן נישט. איך הייב אויף א טעלעפאן איך זאג אים, ס'איז די לעצטע מאל! וואס איז דאס נוגע? ס'קען זיין ס'איז די לעצטע מאל, אבער וואס טראכסטו יעצט אז ס'איז די לעצטע מאל? די תירוץ איז, דו ווילסט ארויסגעבן דיין כעס מיט דיין גאנצע זאך אויף דעם. סאו ס'איז די לעצטע מאל, אויב נישט, בלי נדר מארגן זיין אסיפה וועגן דעם. יעצט איז דאס, פיין, ס'איז געוואלדיג. א מענטש ווען ער זאגט זיך אין זיין מח אז יעצט איז די מצב אזוי ווי דאס איז, און די קרעכצן מאכט נישט אז די קומענדיגע מאל זאלסטו נישט גיין. די קרעכצן איז נאר אויף יעצט, צולייגן אביסעלע זאלץ, ס'איז נאר דער, ס'טוט גארנישט אויף, די גמרא סוף די ערשטע פרק אין קידושין, רגזנא האט גארנישט חוץ פון דעם רוגז, דו פארדינגסט, דו שטופסט דאס נישט אז די קומענדיגע מאל זאל עס יא זיין, נישט זיין, נעכטן, מארגן, גארנישט מיט דעם וואס דו גיבסט ארויס דיין גאנ, האסט נאר די רגז, ווען דו כאפסט אז דו טוסט גארנישט אויף מיט דעם, און דו לייגסט נאר צו עגמת נפש צו די מצב, און יעצט לאמיר זאגן די זעלבע זאך אבער מיט די ערשטע שפראך פון דעם שיעור, באמערק. אז דו ביסט איבערגענומען געווארן. איך בין איבערגענומען געווארן, דאס איז וואס איז געשען. נישט יענער, דאס איז די זאך וואס מאכט מיר ברוגז, ס'איז די זאך וואס מאכט מיר עצבות מיט עגמת נפש, דאס איז איך בין געווארן מושפע, איך דארף אפשטעלן און איך דארף געדענקען אז איך זאל אויפהערן זיין א מושפע, איך זאל אנהייבן איבערקערן די מצב, לאמיר מאכן פרייליך, וואס איז דא דא? ס'איז דא אמאל אסאך מענטשן, מיר קענען זיי מורא'דיג שטארק, האט מיר א איד דערציילט, אה, דערמאן זיך יעצט, מיר א איד דערציילט אז ער איז געווען אין שפיטאל נישט לאנג צוריק, און א קינד זיינער איז געווען א טראגעדיע, א גרויסע טראגעדיע, נישט עפעס א קינד זיינער איז געווען ממש מוות לחיים, אסאך נענטער צו די ערשטע פון די צוויי. און האט פארשטאנען די מצב. און ס'איז געווען פרייטאג צונאכטס, און האט זיך געדרייט אין שפיטאל דארטן אזוי, און ער האט געטראכט צו זיך, וואס זענען מיינע אפציעס יעצט? ער איז ארויפגעגאנגען אין די שול, און געטראפן דארטן אידן, אלע סארטן קאפלעך, מייסעס קאפלעך און שטריימלעך, ער האט געטראפן, ער האט זיך גענומען מאכן פרייליך דארטן, א פרייטאג צונאכטס, שבת. ער איז נישט אזא סארט צו צו גיין, ער איז בכלל נישט די סארט, ער האט עס געטון, ער האט געטראכט וואס איז, און ער האט אריינגעשלעפט די גאנצע עולם, ער איז געווען צופייפט פון אינעווייניג, ער איז געווען צוטראסקעט פון אינעווייניג, נישט סתם, ער איז נישט געווען דער דער ליצן דער, בכלל נישט, ער האט יסורי איוב פון אינעווייניג, פון פון די. און אלע זענען געקומען, דו ביסט דער מענטש, שפעטער מ'האט אים געטראפן, דו האסט געמאכט, האסט מיט געמאכט דעם שבת, ער האט צומאכט זיין שבת, אבער איך רעד דעם בילד פון דעם, דעם בילד פון נעם דעם צימער, נעם דעם צימער און פארשטיי, דו העלפסט נישט די דאקטוירים, דו גייסט יעצט הין און צוריק, דו יעצט לייגסטו נאר סתם זאלץ, דו לייגסט יעצט זאלץ, גיי און פרוביר זיין אביסל מער נענטער, מתי הגיעו מעשה למעשה אבותי, צו מאכן דעם שינוי אין דעם קאפ. אז איך גיי משפיע זיין צו די מצב, אנשטאט זיין דער וואס ווערט מושפע. איך וועל מחיה מתים זיין, איך וועל זיך מחיה מתים זיין, איך וועל אנדערע מחיה מתים זיין. ס'איז דא אסאך אזעלכע סארטן מענטשן, מען טרעפט זיך אין תפיסה, ער איז געווען דער וואס האט מארגן געווען די גאנצע דארטן, דעם סדר נאכט, ער האט איבערגעקערט, ער האט געמאכט, ער האט געשלעפט. ס'איז נישט דא עפעס וואס איז שטערקער ווי דער כח, איך ענדיג מיט דעם נקודה, פונקט אזוי ווי די רוח פון אינדרויסן איז אזוי ווי א רוח סערה וואס נעמט איבער די נפש, קומט אויס אז ס'איז נישט די מצב, ס'איז די הרגשים וואס האט בכח צו זיין ממש א צונאמי פון הרגשים. פונקט די זעלבע שטארק איז דער מענטש, דער מענטש האט בכח צו איבערנעמען די מצב מיט זיין מצב רוח וואס זאל משפיע זיין אויף אלע אנדערע, שטערקער ווי די מציאות, דער נקודה איז שטערקער ווי מציאות, אזוי איז די מציאות, אזוי איז עס, פרעגט זיך נאך ביי אלע מיני מענטשן וואס זענען געווען אזעלכע סארט מצבים, דער זאך, און דאס האט ער געזאגט ר' גד'ל האט שטודירט, דער מענטש אדם איז. אז דאס איז די זאך וואס נעמט אים ארויס פון מוות און ברענגט אים צוריק צו חיים. און אוודאי איז די פינטעלע וואס איז אים מחיה מתים איז דאס וואס ער כאפט זיך אן אין די רבונו של עולם. נישט אזוי אויסגערעדט גענוג מאל ביי דעם שיעור. מיט וואס? נישט מיט דעם וואס ער איז א פרייליכע מענטש, א לופטיגע מענטש. נאר ענדיגן האט מען שוין דערמאנט. א איד זאגט מיר אז ער איז געפארן נעמען א מאשין, איינער האט ארומגעווילדעוועט מיט א מאשין, ער האט תוקף געווען יענעם אויפן כביש, איז געגאנגען שנעלער, און די אנדערע זייט איז געווען דארטן איינער וואס דאס זעט אויס איז געווען זיין עיקר תחת החיים צו זיין די ערשטע אויפן כביש, ולכן איז ער געווארן אזוי אויפגערעגט, האט אראפגענומען דעם פענסטער, רויט אש להבה און געשריגן קולות וברקים, דערציילט ער מיר אז ער איז געזעצן אין דעם אנדערן מאשין. פון דער וואס האט געטאן די אלע עוולות וואס האט אויפגערעגט יענעם, האט ער געזען ווי דער נהג, דער דרייווער, גייט, ער נעמט אראפ די פענסטער, געוואלט הערן, okay, ס'הייבט זיך אן, און ער נעמט אראפ די פענסטער און ער זאגט צוריק צו יענעם, הער זיך איין, איך בין א מענטש, איך האב געמאכט א טעות, איך האב געמאכט א טעות, איך האב זיך באנארישט, מיט אזא מין קלילות הדעת. אז איך זאג פאר יענעם, איך זאג דיר דעם אמת איך האב זיך באנארישט, אין א סעקונדע, די גאנצע באלאן, די גאנצע מעשה איז בטל געווארן, ווען א מענטש טוט אזוי מיט זיך אליינס, ברענגט מען אריין אייבערשטער מיט אמת אין די מצב און ס'ווערט לעכטיג און לעבעדיג, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ויכירו בלהם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן.